Di chama, di chama. Di chama, di chama. Zalima, zalima. Paɣasaribila, wula bɔyi niŋ ka ʒini yaɣa? La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bia maa foon maa ma o yo. Ba dini m-bala. Man nyɛla ninkurigu n yi doli n kpaŋa m-pili bɔŋ ni ayi zaa zuɣu n ku be kaman sulinsi. Di zuɣu di chaai dabiɛm mali naan nyɛ binshɛɣu maa saɣa suhu doya. Yɛlli ku tooi kana ni di ti dii zaɣ yino kam kam bi mi li. N nyɛli mini dooshee ka fahiri ka mi yura to di zuɣu di niŋ ma aliheri n-nyɛli ka saɣi biɛɣu nyɛli. Di zuɣu di chaɣiri bɛ m-bala. M ba, m pun niŋ zuɣu man suhu saɣimya pam. Man ni nya o maa, amaa a ni dɔɣi ma hal ni zuŋɔ, man na ʒini gɔnchirigu laa bini. Man mi ni chaŋ ti be Tamale maa, man na ʒini bugisi nya lala bini, ka lala bini maa ti yi n zuɣu maa. Ka zali ka di saɣim n suhi. Naawuni m ba, shɛhira n-nyɛ bia maa noli daa ŋɔ yɛn vali ma mi. Wula ka bia laa mali noli ka di nyɛ mɔɣuni ha ka a mali noli ka a ma gbubi a ʒiya. Ka bɔ zuɣu ka a siɣi a ba? Eh? Bɛ ni booni doo yaan doo yaan maa, a yab doo yuli m-bala. Di mi daa pali o yirina varivaya bee n-luhi nachimba ka booni doo yaan maa. Tim ka o daa mali, ka sokam mi ni o mali tim n-timdi o sani. A kuli nyɛ ʒii la nyin tahi wurim li. A siɣila m ba di zuɣu ka yoli nyɛli. Di zuɣu m ba ka m be ni ma ba biɛɣu ni bɛ na bi kpɛna yɔ. Bɛ na bi kpɛna. Bia kana ni n kana. To. Ni chɛ ka ni biɛɣu ni sali labina ya. To. Ma, foon ŋɔ a ni zaŋ sɔŋ bɔ? No, di yi ti sɔŋ, di nyɛ shɛli kam zaa, di di pa shɛli o ni tooi koola, o ni tooi fom bɔla, di zuɣu ka a baŋ o ni wuhi a ni be luɣ shɛli, o bi mi a ni be luɣ shɛli, to di mi lahi nyɛ shɛli kam zaa, nyin ku guhim biɛla ni ti ni bɔra. N loori dinbala maa mali dee gadama ka n zaŋ chaŋ ti ti fita nim maa dinbala maa ka n taɣa zaŋ na bihi maa bi sa zaŋ bindira maa kana o bi sa zaŋ na n ni kuli ni labina o asiri ba kai dooyaani dooyaani n bori shɛm bala ti ka dɔɣi bia ka o siɣami Naanzuhi ni daa yɛla maa a bi yu di ni di simsi ni a lɛbigira because man ni dira fiila shɛli ŋɔ maa n ku yɛn niŋla amiliya a baŋ laa bee so di simsi ni a doli nachimba ban ŋmari a ʒiri ŋɔ maa di doli bi yɛltɔɣa a gba ku lihi zaa maa kɔŋko a baŋ laa bee so di nyɛla kaman man ni dira fiila shɛli ŋɔ maa naanzuhi ninmɔhi yɛltɔɣa. Vula ka a bɔra ni n yɛra. Na a di lan chɛ ka n ka ti ka a taɣi ma zaa. A ni niŋdi lala maa, n yuli ka a yɛn saɣim maa. Dama nachimbila n-nyɛ a, ka nachimbila nyɛ o gba. A ni kul nyɛ nachimbila shɛm, lala ka o nyɛ nachimbila. Ka hankali maa lee woligi, a baŋ la bee? Ka hankali maa ka di woligi, ka pun o ka o laɣira maa. A ni yɛri shɛm ŋɔ, di ku tooi chɛ ka bɛ laɣim taa. Di di tu ni a yuli nini. Ante, a yɛn ka n di chana Aisha, so niŋ ka ti ta. Niŋ yɔnyɔ. Ma jɛlli ka a yɛn ti ma. Ŋuni ba? Ŋuni bi bala maa, a bi mi o. A ni niŋ ti lala maa, naawuni zuɣu jɛlli ka a yɛn ti ma. M bi bɔri a, di kuli lan nya man ka taɣi ma. Aisha, din so Man bi din bɔri, maa man bi yɛn yuli din ni nya, man bi bɔri. A ni zuŋ maa ya, na ka yi niŋ. No, di di timsi ni n baŋ ni yɛn niŋ n mi ni yɛn niŋ shɛm. N ni tooi tooi o. Di bi simsi ni n chɛ o. Bro, ka o lahi pun bela fɔŋ ŋɔ ni ka chɛ n ti a kom bee? Bro, ya n niŋ sorry pam ni binshɛɣu din daa niŋ maa ka n yurilim daa nya di zuɣu chɛli n taali pam. Man bi bo a taali domi m mi ni kaman yiɣisibu shɛli din daa to a Dini n-daa tahili ka a niŋ shɛm maa. A mi a ni kpaŋ a maŋ shɛm maa, di bi tu ni n sɔh a yɛtɔɣ shɛli, di tu ni n yɛl a binshɛɣu din daa chɛ ka di niŋ lala maa. Tɔ! Di daa niŋmi ka ti ya m ba daa nyɛla naa, ka mal o kpeen so ka o buɣir o maa mi nanima a ku yɛn piila so ka o lihiri a zuɣu. Ka o yɛli m ba, Ka m ba maa ti kani, o ni kani maa, ka kpɛm maa kana ti yɛli ti ni di m ba maa ni kanna maa, o bi so yi ʒini gbaŋ maa, bia maa ni kɔŋ o nyɛvili. Di ka di chɛ ka n dɔɣiri kpamba maa ka bɛ zɔri ni bɛ ʒini gbaŋ maa n-zɔri dabiɛm, ka kaluɣi maa ŋun ti yi saha kaman ŋun ni ʒini gbaŋ maa. Ka chɛ a ba ku tooi kpi ka a kɔŋ gbaŋ ʒini ba man nyɛ chɔɣu n-tali m-bala maa, ka kaluɣi maa ŋun saɣi ni o ʒini ka yina ti ʒini. Ka tiŋkpamba maa gbaagi kaman m ba maa ni daa di nam maa, o bi yuugi ka kpi. Di zuɣu bɛ yɛn zaŋla nam maa ti kaluɣi maa ka o ʒini, ka bɛ yɛn ni di ku niŋ ka yiɣisi tɔbu. Ai! Din nimmɔhi daa yaɣi maa maŋmaŋ ni daa nya ma maa, a daa naan baŋ ni miisim pam ni ka n yina maa. So di tɔbu ni ka ti daa ku be, di daŋsi n-daa be n ni ka n zaŋ li zɔra ka nya a maa, ka a kpuɣi ma maa. Oi! Kulla Dagbaŋ ŋɔ. Ɛɛn! Ka daadamnim ku kpuɣi marafa ŋ-ŋmɛri taba, ka di nyɛla nam zuɣu. O di daa mali yaa pam. Maa maŋmaŋ ni daa nyɛ niŋgbuna maa, a daa baŋ ni di mali yaa. Yɛlimaŋli n niŋ ŋuna dabiɛm daa gbaai ma pam. Dom hali biŋkɔbigu gba ʒim ku lahi yooi ka ʒim ni daa yina shɛm maa. To nyɛ maa n-daa ku shee guui kpe mɔɣu maa ni maa, a n-ti n-daa yi biɛɣu. N daa gilila Yɔŋɔ hospital nim maa zaa ni n ku nya n dɔɣi ashibiti shɛli puuni ka n gili n-lihi hospital maa zaa karim ni. A karim ni. To din nyɛ n labina n-ti gbaai n-ti shɛri a waai to a ni daa shee guui kpe mɔɣu maa ni maa. A phone maa, man ni daa zaŋ ni daa zaŋ phone maa a gba a ni guui kpe ka n zaŋ phone maa guui dola ka bi nya a n karimina yaa n-ti nya paɣisaribila ni ʒiya ka gbubi biliɛɣu bibila ka kuhira. Ni daa nyu o ma n-daa bi gari o mi daa bi puhi o m-bi yɛl o yɛtɔɣ shɛli ni o lɔɣi mi gari ka ti gara ka bɛ ku bidibili sɔŋ n-ku bidibili m-mirim loori maa gbini ka n kpuɣi n loori n-ku nyo nyamnyam n-lɔɣi ba gari n-kana ti kpuɣi loori n-guui n-yi biɛɣu ka chaŋ ti yɛli m ba man m ba gba nyɛla naa na bia n-nyɛ ma eei na bia n-nyɛ ma na bi yɔŋ tɔ din nyɛ ni chaŋ ti yɛli m ba ka m ba yɛn ni ni o lihiri ma ni ka yɛtɔɣ shɛli n-nyɛ li ni hal ni a yi ni hal a foon ni beni saha ni a ni boli ma ka a shiri boli ma maa. Din zuɣu ka n zaŋ a foon maa n-ti ti a. M puhiya ka pahi. Ka di ŋɔ dee a yuli boli? N yuli Rahina. Rahina. Dama mi gba yuli booni Doyaani domin man siɣila n yaba n ya mara n-nyɛ naa so man yuli n-kuli ni sokam zaa kuli booni Doyaani m paɣiya ni baŋ a biɛhigu shee ŋɔ n na kana ti puhira m paɣiya. Gafara. Garima. Na, na, ka yiŋ be wula? Na, ma ti gbihiri gom biɛni. Na, na. Yawa ni kana wa Aisha ka nan di bɔri. Ma alaafee ka a bɔri o? Alaafee. To. Yawa. Di zaŋ pahi gbubili. Kula kuɣu. To a nya kuɣ shɛli a ni gbubi maa, to dunia maa zaaha n-ku bala. Ŋɔ, dunia maa zaa m-bala. Ɛɛn, maa gahinli mi piina, ka ti kali li ka di ti kpalim zaɣ yiŋga, to dunia zaaha ni ku nyɛ shɛli m-bala. Di zuɣu ti ninsalinima biɛɣu ni neegi ka ti niŋ suhupiɛlli. N-lara, biɛɣu kama zaa n-niŋdi suhupiɛlli n-lara. Maa gbubi li mi pia, ka piiri yiŋga yiŋga sɔŋdi hal ka di ti guui zaɣ yiŋga. To biɛɣu ni ku neegi ti nyɛvili, di piirimi. A bi nya din pii hal nti guui zaɣ yiŋga. To dunia maa di zaaha n-ku bala. Allahu Akbar. Wa. To, doo yaani. Zaŋ kuɣili maa sɔŋ ka n yɛli. Wei rai na yi zaŋ sɔŋ man n dabisa ni naai, di bi tooi tuuni n gbubi li. Zaŋ sɔŋ. Pia. Tɔ, doo yaani, ni mali yɛtɔɣ shɛli ni n yɛla, yɛn wahala suhigu. Yɛn yɛn wahala suhigu ka a kpaŋ a maŋ pam. Ka a suhi lala suhigu maa. Suhigu. Na kuli lahi nyɛ. Eh. Eh to so n suhu. Nyin dee yi bi suhi lala suhigu maa, a yi din daa paai ma shɛm ka a kpuɣi ma loori la, man dee yi wahi a lala suhigu maa ka nyin dee yi bi suhi li. Fitiina shɛli din daa paai ma n daŋ maa puuni ka a ti nya ma lala nyabu maa, din garila din paaga. Shee a suhi la lala suhigu maa. Suhigu maa mi nyami a yɛn bola naɣ sabinli ni naɣ chichɛrigu. A wumda? N-zaŋ ba kpe mɔɣu ni ti larigi ba bahi. Ŋunkam yi ku kpa o kpabu, yɛla maa ka o zaŋ kpa maa. Nyin dee mi yi bi niŋ lala bini maa, a nimbili ni nya tɔbu. Yaa nimbila din nyɛ tɔbu ni ku mali shɛli ka bɔla maa m-bala. Lala kula suhu ka a wum maa. Dim suɣulo, di chɛ ka a suhu yiɣisi. Dim suɣulo wuhi ma ninvuɣ so ŋun nyɛ. N wahala suhigu, yaa chaŋ ti suhi, amaa di bɔri ni a baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. A ku tooi baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma, di zuɣu chɛ ma nti suhi suhigu maa. Rahina, kula ok di saha di saha ni suhi man di yiɣisi kpe kuliya ni ni niŋdi zaa a ni yɛli shɛŋa ni niŋdi. Mba, man a bɔhiya nyɛvili ni alaafee zuɣu, nyɛvili ni alaafee beni, ka bɔnya beni, ka suhudoo beni. Ni yuuni ŋɔ puli ni ka saa ni mi pam, ka binwola niŋ, ka puzuri niŋ. Amaa sangali naɣ beni. Sangali shɛli din beni maa ni ʒiɛɣu kpuɣi na n-zaɣisi yiŋ paabu. Di ka mɔɣu ni, di mi ka yiŋa. Ka gbaligu gbili, di bi labiri nyaaŋa, di mi bi kanna tooni. Naa, sangali shɛli din beni m-bala. Dɔɣa, ka wula ka ti yɛn niŋ ka gbaligu maa chaŋ? Bɛ bɔhiri ma ka m bɔhiri koligu. M bi nya n dini, bɛ ti yɛri so dini. M ma, yɛli ti ma. Tiŋ naa! Koligu ni yɛla ni gbili shɛli din gbili ma ni a bidibisi zaa ban mali paɣaba daba anahi nyaaŋa ni a yɛli m ba ni bɛ zaa mirimi bɛ paɣaba bee bɛ miri ba Din nyaaŋa ni bubil so ŋun ʒim o maŋ mɔŋubirigu, ŋuna n-ŋubiri mɔkpiŋ, ka o puli piri ka o kpi. Tiŋ naa m-buɣimi naa maa. A mi yɛligu maa, m bi mi koligu maa ni ŋun kpeeni. A ni yɛli shɛm maa, n nyɛla ŋun yɛn niŋ li mini pɔbu ni neebu. N ni laɣim bihi maa zaa na ni yɛli ba, Sokam gbaai li. M buɣimi naa ŋɔ tiŋ naa. Di zuɣu ban dee yi bi laɣim taba bee bɛ bo bɛ paɣaba ka bɛ dee bi miri taba, binshɛli din bilisiri yuŋ din sa nyɛ din yɛn neei biɛɣu. Oi! Koligu. Tɔ! Naa! Ni birigi ni paai yɛn birigi mɔɣu biɛla. To a ku nyin puhi paɣaba maa tuma. To Naawuni kpɛhi duu baɣa. To a kpaŋ ma pam. Naawuni sɔŋ ma. N gba wari sɔŋ ma. Ka yɛla yi na ti zuɣu ka n laɣim ya. Tiŋgbani ŋɔ zuɣu ka n laɣim ya maa. N kpɛmi n kana nti yɛli ma ni n laɣimmiya alɔbo shɛli n-kanna. Alɔbo maa mi bi viɛla. Ka di ʒiya ni bidɔɣirisi ni nyɛ shɛba zaa kpaŋ bɛ yuŋ ŋɔ ka sokam mini o paɣa miri taba. Yi pa lala alɔbo maa yi sheena, kpaŋkpaŋ maa yɛli ni saa zuɣu jambɔŋ sokam taɣirila o zuɣu ni. Alɔbo maa yi paana ti ku baŋ din yɛn ŋme ninvuɣ so. Di zuɣu kpaŋ yi maŋa ka sokam miri o paɣa yuŋ ŋɔ. Sokam laɣim na ti yɛliya. Di kpaŋ maa ka a zuɣu shɛli din ka maa ka di kpɛ zuɣu maa ni. M ba, yɛlimaŋli a ni yɛli maa a yɛli lu ma m-pali palli. Yɛlimaŋli, man mini m paɣa bakɔi ŋun m-bɔŋɔ yɛtɔɣa kam mini o sunsuuni bɛ ti yɛri di niŋ ŋɔ kam mini o miri taba. Man mi ni kul nyɛ bia yiɣisira, man yɛn ku tim sandaani niŋ paɣa. Tɔ! Ka m ma mini o zabi, ka yɛtɔɣa ti kana maa. Di hali ni n naan tim sandaani niŋ gba, din kana ŋɔ n lan tim sandaani niŋ ba, pani ka n tim sandaani niŋ ba ka paɣa. Di zuɣu yaa, man mini m paɣa la ka fiila. Lala ʒiya maa, a mini a paɣa maa yi ni zabi maa, a be kpɛm ŋɔ, a yɛl o. Yɛlimaŋli n di ni yimna ti yɛli li, to amaa karim paani pa Di zuɣu gari ba m-bala. Di zuɣu gari bakɔi m-ba. Ka di zuɣu gari bakɔi ka a dihili sɔŋ. Ka paɣa maa yi kpi a duu, a naan yɛli ni bɛ wum bɛ a ni. O ni kpi ti bɛ ni zuɣu chaŋ ti lan ti tali daasi niŋ gba m mi baɣa o di lan beni. M ba, o mini o paɣa maa zabili maa, di pala ti bi mi la di yɛla. Ti niriba ayi ŋɔ maa ti mi di yɛla. Ti yɛl o mi n-yɛli ti je o kala hankali. Ni polo m-bala yɛlimaŋli gba ka ti yuri ka o bi wumdi maa. Wula ka nyin Dagbana a lala a mini paɣa ku yɛn zaŋ bini saɣim zuɣu? Wula? Mani n-kɔra ka bahiri muni maa, ka din baari yɛtɔɣa ka a yɛri maa. A mini a paɣa zabi saɣim zuɣu, wula? Lama ka daa Jɛligi jɛligi ka din baari yɛtɔɣa ka a tɔɣiri ŋɔ maa. Ka lala gba. Eh laa, ka din baari yɛtɔɣa m-bala. Abinchi n-nya a. Abinchi ŋun ku kɔhiri kasɛti o ŋuni n-nya a. Eh? Ka a mini a paɣa zabiri di saɣim zuɣu, a kala hankali. M mali hankali. Di chɛ ka ti ʒiya ka yɛri la. A be kpɛm sani n be kpɛm sani, a mini paɣa maa ʒi Ka n be kpɛm sani nya a. Ka n be kpɛm sani nya a. M mini paɣa maa ʒi zabi ka a pa n zuɣu. Naɣ a paɣa maa zuɣu ka a pahira. Wula? M ba naan deei so. M ba Naawuni deei so chaɣ n lab o ti paɣa ka o baŋ ni man n-nyɛ kpɛm ni ŋuna. Oi, n yaɣi ŋmɛli. M ba kani paani bo. Tiŋna, tiŋna, n yaɣi ŋmɛli. Tiŋna, n ba yɛda. N yaɣi ŋmɛli yee. N yaɣi ŋmɛli. Pa, nyamiya, pa ti ʒi m ba sani zuɣu. Naawuni zuɣu n yaɣi ŋmɛli. Ni ŋuni? Ŋuni n-nyɛ a? Mani, so n-nyɛ ma. Ŋuni lee nyɛ a? Nyini nyɛma ka pa so ku tooi nyɛma sambani. Mini kpɛm nyɛma ni nyini. Kpɛm n-nyɛ a, lee so ku tooi nyɛma sambani ni tɔɣima laa yɛtɔɣa. Chima. Ŋuni? A noli wɔɣ ka sandaan tim ni noli lihi ma viɛnyɛliŋga. Naawuni zuɣu mani ka vini n-ku tim sandaan ni niŋ pani ka nyabili. Chima. N ʒiri pam amaa a yaa lu n-do ka kulibɔŋ ni na bi so ŋun nyu dam n-lu n-do soli ni. Sirigu. Ba kpana la ba zaɣ yina n-tɛha Naawuni yiko ni ti zaa ʒi zoli ŋɔ ni ka nya binshɛɣu din sa polo la. To n-tɛha Naawuni yiko ni lala yɛtɔɣa maa mi zuɣu ni kpɛhi ba maa ni. Naawuni ni a nam dahili barika n-di n-zani la a zaani ka puhi saamba maa puhigu maa ka gbiligi a tibili binshɛɣu din tahi ba na. Domin ti sa deei tibili binshɛɣu din sa niŋ ti yiŋɔ tiŋgbani ŋɔ ni. Yɛtɔɣ biɛɣu mi n-sa nyɛ li ka di niŋ. To di mi ni sa niŋ ti sana bi baŋ ti ni gbaari li shɛm, domi ti sa bi nya ŋun tum lala tuun biɛɣu maa. Ti yiŋɔ tiŋgbana ŋɔ maa mi di bi diri ti zualinsi. Lala tuun biɛɣu yi ti tum ka ti fabili ti ti yaannima, Naawuni yiko ni n-tɛha lala niriba maa bɛ tooi yiri polo. Ka Naawuni mi shiri chɛ ka lala bini maa ni sa niŋ, shɛhira dirisa beni n-nyɛ ninvuɣ so ŋun tum barina maa. Domi di sa niŋya ka bɛ di naa yaaŋgi nyɛvili. To o mi ni sa di o nyɛvili maa, di sa muɣisi naa pam ŋun ni o namdahili barika o ni su ti zaa la zuɣu. Yuŋ maa mini naa ni sa ʒini ka o zaŋ zilin shɛli ti ma. M sa baŋya ni yɛlimuɣisirili mali naa ni o yaaŋgi maa bɛ ni niŋ o binshɛɣu maa. To ŋun ni yi nam dahili barika ni a gbana dahili barika ni a nam dahili barika ni n-tɛha suu ŋɔ ka bɛ sa zaŋ tum lala barina maa. M mi ni gbibili maa nyɛla din niŋmi ka bidibiga ka o go nti chirigi n zo maa, n zo ŋɔ n-sa tum lala tuma maa, ka n zo ŋɔ mi nya o n-gbaag o ka ti ti lahibali ka ti zaŋ o kana naa ŋun naa nam dahili barika ni ti mi doli ya maa ka di ti nya m ba yi kpandan dapali n-nyɛ o. Ŋun ba yi kpandan dabiya maa, o dapali maa mi m-be sunsuuni ŋɔ. To din ka m ba yi kpandan zaŋ o kana. Ka ti yɛn ti gbiligi tibili Naawuni ni a nam dahili barika, ka a zaŋ a nam yiko ni a nam yaa n-kpɛri ni, ka ti nya yɛtɔɣa maa ti ni yɛn gbaai li shɛm, ka naan simsi ti kum maa. Naawuni ni a nam dahili barika. Ba yi kpandaŋ, a ni kana maa gba nyɛla ti zɔŋ ŋɔ ni nira, a ku tooi dabiya lala, dama a bia tum pɔhim zuɣu. To cham ti ʒini ka ti baŋ yɛtɔɣa maa ni yɛn gbaai shɛm. Zuŋɔ bihi la bɛ ti paai ŋun yaha. Yuŋ zaa n dɔni bɛ tooi bihi. Dɔni bi zaa mani su bi zaa. Niri dila nam ti chɛ tiŋ maa labi. Ka tuumbiɛri ŋɔ tumdi tiŋ maa ni. To din sa tum maa sa muɣisi ma pam. Din yuli ka ti nyɛ dundɔŋ ŋɔ nira. To di zuɣu m ba wulana. Yɛtɔɣa maa kum maa yi sɔɣi naai di chaɣ yi kpa na zaŋ bia maa labi n-ti gbib o. Kum maa yi sɔɣi naai ka n chɛ ka o zaŋ o na ka di baŋ zal shɛli din yɛn zaŋ darig o tib shɛli o ni yɛn darig o ka o ni bi kumsi. Din beni m-bala. Naawuni pahi kpamli, Naawuni pahi gbibbu, Naa, Naawuni pahi gbibbu, Naawuni bo kuɣili dihi a suhu. Duɣin shɛli din nyuugi maa, Naa, ŋun ni a nam dahili barika, Naa, Naawuni chɛ ka a ku gbibi suhigu n-gbibi ti, Naa, dama ti nyɛ ninsal kam, Naa, ŋun ni a nam dahili barika, o ni yɛli ni o ku saɣi. To amaa din kana ti niŋ ka di nyɛ nyini ka a nyɛ suɣulana ka gbibi ti maa, Naawuni niŋ a barika, Naawuni niŋ a barika. Tiŋdaa din ku beni a wan ku kuma di kuromi. A fa ni nyɛ ni de wan maasu bin maasu bɛ kala ni de ku di kuromi di kuromi. Di chɛ chɛ m-bala. M ba wula m-be a? A nya n zo ŋɔ maa o ni tumdi n soli. O ni tumdi soli n zuŋɔ ŋun kuli lihiri ma chɔi ka ʒe n-guli a nini maa. O ni niŋdi soli nyama n zuŋɔ daa zaŋ n dapali maa Aisha n zuŋɔ n kuli n ti kabisi yɛn kpɛ n ti kabisi n kabisi n zuŋɔ lirigu A yɛrimi ka di ne. Yɛn lirigu n daago. N daago. N daago. N N daago. Ni ti yɛli piɛri maa yaɣaya. N daago yaa ka zaŋ o de o piɛ to mini o de o bihi kura ni boodisi n zaŋna ti paai ma yiŋa. M mini zuɣu daa kpɛla tab ni nimmɔhi. Di bahi ni daa ka n yaannim zuɣu n zuɣu daa naan teei ma. O tooi niŋdi soli di zuɣu naa di tu ni n zuɣu maa o ku ku. Bipuɣimbila so ŋɔ maa ka di ku o ba la. Di daa ba lala ka di ku o mi. Ka di bi bɛ ni bi niŋdi binshɛŋa maa ka di kuri o mi. Aya wa maasu bi maasu. Chɛli chɛli. Ayo, to n kanna ka a nyɛla zɔŋ ŋɔ ni nira. A ni nyɛ zɔŋ ŋɔ ni nira ka lala niŋ maa, amaa bɛ kana ti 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 lahibali din beni. To lala pɔhim ka o tum n-nyɛ li ka ti di nyɛvili shɛli o ni ti o. A di daa daŋ yɛli ti bia ŋɔ n-zaŋ o ni niŋ a dapali shɛm. Ti daa naan chɛ ka o baŋ binshɛɣu din nyɛ o zɔŋ ŋɔ ni, amaa bɛ daŋ ni yihi. Di leei ka di nyɛla ti zaa zaɣ yinsi n-nyɛ ti. Din daa chaŋ bi tooi garigi di yɛtɔɣa maa. M ba wula naan di suhu, ti zaa pa zaɣ yinsi. N zo maa yi di baŋ ni zaɣ yinsi n-nyɛ ti, o naan ku kum bia. O ni baŋ ni zaɣ yinsi n-nyɛ ti, di bi tu ni o kum bia. Hal di lihiri gbanni ŋɔ maa ka lihiri m ba ŋɔ maa zuɣu, dama nayili bia m-bala. Ka yiŋɔ yi ku bɔri ti yina ti niŋ binshɛɣu din ka ti yɛn niŋ. Chaŋ deega, yili kpanjana gba bi mali. Domi nir yi mali baa, ka baa maa yi samban pulo nti kpɛna ka ʒim larim bi baa maa naŋgbani, a ni bɔri ni a nya baa maa ni M-baŋ daliri shɛli din chɛ ka di niŋ la. Di chɛli ka bihi maa chani yirim, ka di gba kala ban suba maa din chaɣ binshɛɣu bɛ ni niŋdi ŋɔ M ba wulana, ŋɔ ŋun nyɛla yaa, Wɔm maa su bɛ maa su. Afa ni nyɛ wɔm maa su bɛ maa su. Su maa bɔ maa di kuro mi. Wɔm maa su bɛ maa su. Di na ma. Kayi wula wula bin yɔri bi shɛm maa din chaŋ fa ʒiya ŋɔ. Bawla na di su. Ami. Man di yuya ni kaman tiri suhi tiŋa nim bɛ ni mɔŋɔ. Pa chɛ ka tiri zuŋɔ chaŋ n di kpuɣi ni di zuŋɔ chaŋ tamali n ti bo tuma tum. A baabu baabu di ku tuuli ni kuo labisi nyini. Zaŋ o chaŋ tamali. O ti Ka kum na doya. Chɛli ka di sɔɣi naagi. Fomiya! Di chɛli ka ti lɛbi pɔti pɔti ti sɔŋ ŋɔ la. Kpana lana, fomiya! Ti lan ʒini sɔŋ ni ŋɔ maa, a chɛli ka ti yɛri pɔti pɔti. Chɛliya ka ti wumdi naa yɛtɔɣa. Tiri nima, chɛliya ka ti wumdi naa yɛtɔɣa. Yi mi binshɛɣu n-nyɛ biɛɣuni. Ka yɛli yɛtɔɣ shɛli o ni yɛri ŋɔ maa, Yina ni kul lihiri zuŋɔ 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 binshɛɣu din niŋ maa, ti mi binshɛɣu din sili niŋ biɛɣuni. To ni ninkurigu ni ʒini tiŋa ka nya binshɛɣu, nyin bia a bɔra nyin du n-kpukpali woliga, a ku nya li. Chɛliya ka ti zaŋ naa jilima ti o, ka wum naa yɛtɔɣa maa, ka ti nya n zo maa ni yɛn bahindi shɛm. Dama naa ni yɛli ni ti pahi n-suhiri ka bɛ sɔɣi kum maa naai, ka naan baŋ ti ni yɛn kpɛri li shɛm maa, di taariya. Ti bi mi Naa ni yɛn zaŋ zaligu shɛli ka di di zo maa, m ba yi kpa n-dan dapali maa mi ku tooi zo. O ba mi ku tooi zo. A ni zaŋdi la suhu. Zaŋ ya suhu. Algufula m-bala. Din ka Dagbaŋ mi ŋme ŋahi yaa, Naa kpi yi lu tia zuɣu ka ka o bɔɣu kam nyin kpuŋ o chaŋ tuɣili la yiŋa. Di gbubi bɔɣu maa taata. M ba ya ni ti fo ka wum o fɔbila, ka ni ka ti zaŋ ti saha che, ka ya yi foma, ka yi ku nya vuri maa yaɣiyaɣi maa, yi bi nya o ni kpalim faai dabiya. O mi gba bela zuɣu ŋɔ ni. Bɛ pa lala, ti wum naa noli. To, n ni yɛn yɛli shɛli nyɛla m ba kpana. To, A mini m ba wula. To wumda. Zaŋ ya mali gbaai taba. To, paɣasarichi ni ŋuni n-su zaa. Lala n-nyɛli. Ŋuni n-su saɣim ka su mɔri zuɣusaa ni taba ka di mali tim bihi maa ti zaa bihi bini n zuɣu. To, m ba wula dilan ka maa wum kpɛm maa ni fɔbili ni a zaŋ tiri ti sayi ni ŋun su zaa. Di ku kuri o mi. Ni o mali ti o. Ni o ku zaŋ binshɛɣu voya binshɛɣu ku tooi yɛli ni o mali ti o. Hali gufula m-bala maa. Yi boliya maa, alaafee n-chaŋ boliya maa. M pirinima, ni sa yina ka nya ya nyari shɛm maa, chandi yoya nyabu ka n sa nya ka yi chani maa. N mi ni sa nya ya shɛm maa, m bi lan bo ni nya ya ni lala. M bi lan bo ni dahi shɛli yuŋ yina ti nya ya ni lala. Di zuɣu yi zuɣu ka n di tiŋ maa kuna, ka wula zuɣu ka n ti nya niŋgu ka yi gba gɔra. Ti wumiya naa, ti wumiya. Naa, naa n-deei so. Amin. Naa, naa ni ti lahi. Amin. Ti ku lahi pahi lala. To. To, di ŋuna ti ni labi ya maa. To, m piri maa, kpaŋ ya maa ka ti gbubi tiŋgbani ŋɔ yaa. Ɛɛh. A nya bom naa, o tumdi n-nyaŋ o yaa. O tumdi n-nyaŋ o yaa. Zuya naa ba, hmm, cha o ni tu ti turi shɛli, o ni tu ti turi shɛli, o ni di chɛ a daadama ʒiya ka o tu ti dihi ti lala vi, di di so o ni tu ti wuhi binyɛr shɛŋa ŋɔ. Deei ya ma. Di di garimi gba. Nyama, shɛlikam bi zabi ma ni ka o ni kul tu ti. N-wuhi daantalisi ni ni kpatindari zana bee wula ka bɛ yɛra? Kpatindari zana ni yɔhira. Ka ya ninvuɣ ka o chɛ ka o kpamba yi ka o boli ti na ti ʒili o kpamba ʒiishee ŋɔ maa. N ku niŋ ti lala ka ku tu ti zaa ni ti ku mir a ni o zaŋ tiŋgbani ŋɔ ʒili ti ni balli n-nyɛ ni. Zugaba maa, wumma, nyama, bɛ zaa ni ku mali yɛtɔɣ shɛm maa yɛtɔɣ waɣila n-nyɛ li. O ni tu ti turi shɛli maa zaa bi zabiti, a kɔŋko turi ŋɔ n-kpalim biɛriti. Ŋɔ kul tumi naagi a zaa, shɛli m-bi gu n-kul niŋ a pasipasipasipasi. Ka tom yɛli ti ni o ni nya ti nyari shɛli maa ni din ti lan pahi, ka tiŋgbɔŋ ŋɔ yuŋ ni tooi paai ka ti bi yi. Ya polo ni, ya polo ni, ni ti dumi baa ni a maŋmaŋa ni o bi chɛ a gba balle ti nima. Chɛliya, chɛliya yɛtɔɣa maa, chɛliya yɛtɔɣa maa. Bɔŋ naa n-yɛli lala. Bɔŋ naa daŋ mam saɣim dibu ka dɔɣi kpɛm ma zuɣu. Bɔŋ naa ku tooi gɔna ti n-chɛ ŋɔ. To n yɛn yɛliya mi, eh, o di chɛ bɛ zaŋ o kukoli zaŋ ŋmɛ sooŋa, o nim ni nyɛ dibala. Din mi n ni paag o, dini n ni paag o. Amaa o di ni ti kamina ti yɛla, ti mi yɛla. Ni kamina ti yɛla. Gumma zugaba la ni ŋɔya. Ni ka ti kuli go hali ni a vi biɛɣu m-pa neeri ŋɔ. Ni a bi nya n-gɔri ka biɛɣu ti neeri na, ka Alikuran ti kumdi jiŋli ni, ka nyin na be gɔrim yɔɣu. Ni to pumpɔŋ a saɣila vi dibu ya ŋɔ maa. Ni o daa pun nyaami ka yɛl a ni o bi lan bɔri ni o nya a. Ni ka sala n-nyɛ ti ma, ni nyin mi ka ti du m-ba. Ni to a mini o biɛɣu n-neei. Bɔŋ naa ni n-nya ma. Bɔŋ naa n-yɛli. Bɔŋ naa ni tooi nya ma. Yi ŋɔ, yi ŋɔ vuhim, ti ma lan be ni tooi nya ma. Tɔ! O mi yɛliya. O mi yɛliya. Shɛ a niŋla nimmohi. N ŋɔya, chɛliya, bɔŋ naa n-nyɛ ma, ka o mi nyɛ n-chɛbisi. Bɔŋ naa, o nimbihi ayi n-nyɛ ma, o nyɛ n-chɛbisi. Di bi nyɛ ma o, o nyɛ n-chɛbisi. Yi nya ti ni ʒin ʒiini shɛli ŋɔ, bɛ shɛli din sili nii ŋɔ. Eh? Bɔŋ naa kum doo ni gbaagi o. Tabaarikalla! Tabaarikalla! O kum doro din gbaagi o. Amaa ni yɛn yɛli ya yɛtɔɣ shɛli, Dagbamba n-yɛli ni yi chani tɔbu yi sɔɣi tab tɔbu tibu. Yi gbaaya? Bɛ yɛn ni daantaliga ʒiri yɔɣira ka ʒiri mɔri ka ʒiri kurili. Yɛn chami ka yi gbaai ŋmani ŋɔ ŋmahi ti taba. Ŋmani ŋɔ ni tam kalinli shɛli zuɣu ŋɔ ka n zaŋ li bahi. Din yɛn chaŋ ti tum bɔŋ naa barina ka o dɔni ka n chaŋ ti kaag o. Man lee yɛn chaŋ ti kaag bɔŋ naa ka bɔŋ naa yiɣisi Yi yihimiya ma yi kpambi ni. Laa ka n yɛn niŋ o. Ka chɛ n di ku bɔri ni n ku o ŋun ŋuni mi ku o laa di ku maama, di ku maama, di ku maama, di tu ni o dom barigi ni. Dɔr shɛli din yɛn gbaag o maa, bɛ ku tooi nya di ti laa. Domi laa dɔro maa yi gbaag o, ka bɛ yɛn nya di ti laa, naɣila bɛ bola ninvuɣ sabinli, ninvuɣ so ŋun ku sabi timtimtimtim ni o yɛlli kam. N bo ninvuɣ ʒiɛɣu n-yɛrila nashaara piɛla la, fara shɛba ban kanna yiŋɔ to m bo bɛ ʒim pahi ninvuɣ sabinli ŋɔ ʒim zuɣu ka o naan nya alaafee. Ka ŋun bɔhiri ya, Wula ka bɛ niŋ baŋ laa gba? To ŋmani ŋɔ yɛn zaŋ li mi ti ya, ka yi gbaai li ni gbaai shɛm ŋɔ maa n-dari ŋahiri li ti taba. O bia ŋɔ maa ka yi ŋahi maa, ka n zaŋ ŋɔ n-tim ka di chaŋ ti kpi o ni. O do naaya bɛ mɔnji ka n chaɣiri ŋ-ŋme pɔhim daba ayi ka n chaŋ kaagu n-di chɛbi so ka o zaŋ o nuu dihi bɔɣa tiŋa ka ti yina di dari. Di pa man zu gaba, ka pa man zuya lana, ka pa man bɔɣa lana, ka pa man kpaliŋkpaa. So ku tooi niŋ li, tima lan ku tooi niŋ li. Paɣa kpɛm kam ŋun du ba kpaliŋkpaa gbɔŋ ku tooi vi a sotali polo. Di zuɣu yaa, bɔŋ naa yaa. O zaŋ o nuu dihi bɔɣa tiŋ zaŋ alahiri ŋɔ. Yɛlli n-nyɛ o. Ka o zaŋ o nuu dihi bɔɣa tiŋa. N yɛliya bɛ ni tooi yɛn gbi kabiri ka ŋmani kani bɛ ni tooi yɛn suui kum kom ka ŋmani kani Bɛ ti yɛri kalinli. To amaa ni yɛn yɛli shɛm yaa di niŋ afa waɣali ka di yi lu tiŋa niriba ata ŋɔ maa ni so ŋun pii poi ka bɔŋ naa na O be zana paya bari Ka ti gosi yubu. Ku nomiya. Nomiya. Di ŋuna. Kuli ti gosi n tibili. N paaya. Doo yaani. Ai, loori ŋɔ di ŋmaya ka din ka a daa zaŋ kpuɣi ma maa wee. Ni daa kpuɣi a dahi shɛli yuŋ maa wee. Maa mi loori ŋɔ maa di nyɛla zaɣ bɔbili dom dibaanahi n-nyɛ li. La. Ba ni daa zaŋ shɛli kpuɣi a maa ŋuna di niŋla pɔncha taaya maa m-mali problem ka a zaŋ chaŋ ti tiri fita maa ya bi taɣi di taaya maa. La. A na zuɣu a niŋ fine ka sa ka a viɛla. La. Thank you. Doo yaani di kuma la yɛltɔɣa ni n yɛra a yi be shɛli din so neeri ŋɔ a baaba dɔri shɛli n yɛn gbaagi o ka di ka zaŋ buɣisi ku lahi be shɛli din neeri ŋɔ di mi kala taɣibu shee ka lala doro maa ku gbaagi o. A mi loori ŋɔ maa di viɛli hoo. Saha din mahi pam ni ku kpe dini maa di bi lahi niŋ ma ninshee maa. Raina, a ni yɛra a yɛn ni bi san garigi maa n ba doo. N mi ba sani ka n yi maa o daalaafee yaɣiya domi n ni yɛn niŋ ba zaa ti yiŋ maa ni ti malila sariya shɛli dibu. M beli tuzobili ka m beli dapala ka bɛ kuhi sua. M beli dapali ka zaŋ sua kuhi. Ka m ba ŋmaai yɛtɔɣa maa je zuɣu. Nimaani ka ti zaa ku yina ka n doli laasabu maa. Ka a ni bi zaŋ garigi maa o bari. Ɛɛh! Bi so n-gariga. Barigu maa mi di ka zaŋ buɣisi. Di ŋuni ya? Ma ni chaŋ. Ma ni kpe. M bɔri ni kpe nti bo bindirigu di. Ma ni chaŋ. Bye bye. Ni kpe nti lihi kpɛm maa ka vihi ni naɣila ti bo binwola din mooi tɔ ihi ni binwol shɛli din wuligi pɔi ka tiŋ naa ka o naan nyɛ nyɛvili. Ai, di bɔŋɔ ka yɛtɔɣ shɛli man ni deei bushɛm, di wuligu maa n-deei. Ma ma maŋa n-yaba ŋahigili sɔŋ li Dagbanli pasi ka ti baŋ din dee din chaŋ shɛm. A yi yɛli ni dee binwalli ŋɔ maa Dagbanli balibu zooya pam. A bi woligi li sɔŋ ni baɣa yi buɣa. Di zuɣu n-yaba woligi li ka ti dee ti nya din nyɛ shɛm. Pɔi ka tiŋ naa ti yɛn nya alaafee mɔɣu ni kpe, yɛli ti ni kpe yɔɣu n-chahi ti lahi. Ti lahi maa mi ti yi chahi li, di tila kpeeni. Di nyɛla gbampiɛlli ʒim ni gbansabinli ʒim. Gbampiɛlli la n-nyɛ binwal shɛli din mooi la. Gbansabinli la mi ʒim maa, gbansabinli ŋɔ mi n-nyɛ binshɛli din nyɛ zaɣ wuliginli la. Di zuɣu yi nya gbampiɛlli ʒim yihi, n-nya gbansabinli ʒim yihi, ka n zaŋ li zaŋ po mɔɣu maa tiŋgbana gaafara, buɣa gaafara, tiŋ naa Neesibu. A nya a ni yɛli maa? A di na bi tɔɣi ŋahigi yɛtɔɣa ŋɔ kaman pun tɔɣi yaa yɛn deei binwol shɛli din guligi maa, gbansabinli ʒim maa, man ni bɔri shee ni n nya li. Tɔ! Din beni din kpalim la yi ni yɛn ʒini shɛm n-gbaagi di zuɣu. Yi gbaai shɛli kam, yin chɛli ka lahibali paai ma. Waya, ka sa jɛndi fotochi ŋun dari pihila din tooi nyɛ o. Ŋun dari kpee maa din tooi nyɛ o. Din tooi nyɛ o a yi bo o shee m-bala. Ti pun bi daŋ mi guhi o. Shimiiŋa balibu galisiya. Bibuɣim be shɛba kuli niŋya halli ti wuligi kaman moonmoŋ la. Ti di nyɛla bi shɛba ban ʒe kpaŋa mooi maa yino, di naan ku tooi zali sinyiŋ maa zaa ni, ti mi pun bi daŋ guhi o. So gba di lahi beni yaa, di bi woligi n-yɛbigi kpe na yiŋ dee. Jɛhitola, tɔ! Ma silimiingi n-ku bala, bɛ ni nya o din dee. Ai, di lahi yɛli Abdurazaku, Abdurazaku, o mi yaa? Tɔ, tɔ. Mirina. Garina. Di so ka ti je. Abdurazaku, ma di pala di yɛn kuomi. Dan be duu. Binwolli mooya. N pɔhigi wula? N tɔhigi wula? A ka hankali? A di ŋahiri zaa ka ka ŋahi zaa yɛtɔɣa ka bi yɛra. A lee nya shɛm ŋɔ maa, di yɛn chaŋ ti dɔnila wula? Binwoli shɛli din mi mooi ŋɔ maa, di nyɛla binwola dibaayi. Ka zaɣ yinga ka di bi, ka zaɣ yinga ka di wuligi. Ni kpe nti lihi kpɛm maa ka vihi ni naɣila ti bo binwola din mooi ni binwol shɛli din wuligi pɔi ka tiŋ naa ka o naan nyɛ nyɛvili. Ai, di bɔŋɔ ka yi tɔɣisi man ni deei bu shɛli, di wuligu maa n-deei li. Ma ma maŋa n-yaba ŋahigili sɔŋli Dagbanli pasi ka ti baŋ din dee din chaŋ shɛm. A yi yɛli ni dee binwolli ŋɔ maa Dagbanli balibu zooya pam. A bi woligi li sɔŋ ni baɣa yi buɣa. Di zuɣu n yaba woligi li ka ti dee ti nya din nyɛ shɛm. Pɔi ka tiŋ naa ti yɛn nya alaafee mɔɣu ni kpe, yɛli ti ni kpe yɔɣu n-chahi ti lahi. Ti lahi maa mi ti yi chahi li. Di tila kpeeni, di nyɛla gbampiɛlli ʒim ni gbansabinli ʒim. Gbampiɛlli la n-nyɛ binwal shɛli din mooi la. Gbansabinli la mi ʒim maa, gbansabinli ŋɔ mi n-nyɛ binshɛli din nyɛ zaɣ wuliginli la. Di zuɣu yi nya gbampiɛlli ʒim yihi, n-nya gbansabinli ʒim yihi, ka n zaŋ li zaŋ po mɔɣu maa tiŋgbana gaafara, bɔɣa gaafara, tiŋ naa ni yiɣisi ku. A nya a ni yɛli maa, a di na bi tɔɣi ŋahigi yɛtɔɣa ŋɔ kaman pun tɔɣi yaa. Yɛn deei binwoli shɛli din wuligu maa, gbansabinli ʒim maa, man ni bɔri shee ni n-nyɛ li. Tɔ! Din beni din kpalim la yi ni yɛn ʒini shɛm n-gbaagi di zuɣu. Yi gbaai shɛli kam, din chɛya ka lahibali paai ma. Waya, ka sa jɛndi fotochi ŋun dari bihi la, din tooi nya o. Ŋun dari kpee maa din tooi nyo. Din tooi nyo a yi bo o shee m-bala. Ti pun bi daŋ bi buhi o. Shimiyi ŋɔ balibu galisiya. Bibuɣim be shɛba kuli niŋya hali ti wuligi kaman moonmoŋ la. Ti di nyɛla bi shɛba ban ʒe kpaŋa moŋ maa yino. Di naan ku tooi zali sinii maa zaa ni, ti mi pun bi daŋ buhi o. So gba di lahi beni yaa, di bi woligi n yɛbigu kpe na yiŋ di Jɛhitola. To, ma silimiingi n-ku bala bee n-nyɛ o din deei? Ai, di lahi yɛli Abdulrazaku, Abdulrazaku, o mi yaa? Mirina. Abdulrazaku, ma di pala di yɛn kuomi ti ku yɛn ŋmaala o nuu ka ʒim maa yina bee o napɔŋ to ka ʒim maa yina ka ti zaŋ taɣi Abdulrazaku yɛlimaŋ wɔri kɔdu mi beni. Ma ni kpɛri n dɔŋ ni to ye laa ka m piri bi daa lahi biɛra ka ti zaŋ o chaŋ ashibiti ni ka bi ti sabi tim ti ti a ti ya maa ti ya ka mira n daa gili bori jɛma ashe ka tim bala dɔkta nima bi daa jɛmdi bi yɛli ti bi daa jɛmdi bi yɛli ti ka che Dagbanli bi ti jɛla ŋɔ yɛtɔɣa maa nimmohi m-bala maa. Kahigili a yɛli shɛm maa nir baŋla di gbunni. Man tim yi a bi baŋ ni bo gbunni ŋun wa maŋmaŋ bi tu ni mi di gbunni. Dagbanli bi na mi n-yɛli lala ni bi bo silimiingi ʒim mini gbansabinli ʒim la. Bɛ ku yɛli ti mi ni di paai tarigi maa. A ti ti maa kahaŋkali chɛrigu nyaa, chɛrigu nyaa m-baai tarigi wula? Binkɔbigu nyaa bɛ yɛri yɛtɔɣa daa. A nyama ti ku nyɛ bihi ka a piigi lala yɛtɔɣa maa ha nti niŋ zaɣ kurili ka na ka yɛm. Bɛ bi yɛri lala yɛtɔɣa. A gba mi ka ŋuhira, m mi ka ŋuhira. A chɛ, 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 a chɛ. Chɛba. Man yɛlim ma. Din yɛn niŋ shɛm yaa. N ku mi mi ka ŋuhira. Chɛba, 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 chɛba mi maa, a mi bi yɛri di viɛla. Chɛba. Sirigu, a kuli mali ti niŋ zaɣ kurili ŋɔ ka ka hankali. A ti nya ka ninkurugu beni m-paai o paɣ shɛm maa ka jɛrili na zooi o. To, yuŋ maa zaa dee kom ka saɣibɔri ayi tatariga hal ka biɛɣu ŋɔ ti Ka ti wali ni kom kpe noli ŋɔ kom kpe noli maa ni n-wali nti je. Zuŋɔ din ka kpɛm ŋɔ tɔɣisi yɛtɔɣ shɛli o ni tɔɣisi ŋɔ maa, wula ka ti yɛn gbaagi? Man ni di lihiri shɛm, man fa o, di di nyɛla ti zaa saɣim lala, ti di zaŋ o nuu kpaŋ lihim di zuɣu. Di ti bi nyɛla ba ni daba la. Daba ayi ka o yɛn zani. Ni daba ayi maa din tariga, ti mi gba yi lan nyɛla a bini maa na. Daba ayi ka o yɛn su mɔɣu maa m-po mɔɣu maa niŋ o ka o su ka yiɣisi lan be o ni be shɛm. Tɔ amaa ŋuna dabiɛm shɛli din mali ma m-bala daba ayi dabisi Dai, o ni yiɣisi, o ni yiɣisi. Tiŋ maa ŋun ni yiɣisi. Ai, ma dee nya ti yɛbila a ti mu a lɔra ti doli a bɛ ti mu. Binchɛra lan yɛla ka o ti o. Ni binchɛra lan yuri ti mili ma, mali a kɔra maa. Ya Na. Yawanta. To, gafara. Na na yahamiya yahamiya wa kama alaafee ka yi tabi jira ʒinʒiya la A nyɛla alaafee. N wummi ni ya ŋɔ tiŋ naa maa n-ka alaafee ka di kpɛm pam. A nyɛ bihi munaafinchi tali bɛ ŋɔ ka tiŋ naa yi ka alaafee ka di kpɛm pam. Dɔɣite nim nyɛ ya. Eh? Bee yi bi nyɛla wumsibu. Laaki n-ʒini kuri ninkura maa. Yi lahi bi wuhiri ya hankali ni nyɛ shɛli. Yi ka yinsi, yi lahi bi wuhiri ya yɛm yɔɣɔ. To din galim gam ka yi ʒiya, algufu ʒi ka yi ʒiya, munafiki bɛ yiɣisimiya. To ni valiŋ. Yahinya kuli. Ni valiŋ. Yahinya. Nyam, jɛmiya, chɛliya. Zaya, zaya jɛmiya. Hali bɛ laɣim, bɛ ni laɣim la, n laɣim. O, ha, jɛmiya. Nyam, bɛ nyam. Nyam, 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 muna, muna, fiji bɛ. Yi bi mi din chihira. Zuŋɔ bɛ ni yɛli paɣa maa, bɛ ma ni n-yɛli ka bɛ gubi. Bɛ ma ni n-gubi a. To, bɛ ʒini ŋɔ maa ʒini kuo. Bɛ ʒini kuo. Ti yaa ku lan kɔŋ naa. Mari n-chɛ ka nachimba maa ti kana ka nachimba maa ʒiya maa. Man so puti ma mi, yi ŋɔri n-ŋɔri ʒii ka bɛ ʒiya maa. Bɛ bɔhi ya wula ka bɛ ti laɣim ʒiya la? Muna fichinima. O yin tooi ʒini kuo. Nyini ban daa nyi o sɔŋ na ba lee bi ti duɣ o ka ʒiya. Ti laɣimma yiŋa. Yin tɔŋ bɔ yɛla? A tam mi ni. To di ŋɔ ti dɔsim ha n-labina. Wa da kpɛhi ma dana bi dana bi neegi a ni puuni. Yɛtɔɣa bee ti paai Matim. Di ku di gbaam naɣ ti goya yaŋ pam maa shee. N naan baŋ din yɛn deei din yɛn garigi kuli maa shɛm. Ah, mi tiri Bee ka yi kuli. Din niŋ ka o bahi niŋ ka ma di tiri yɛn boli la n ba wula n boli kpana lala. To di niŋ ka ka to tuhi shɛm ŋɔ maa ti ku yɛn goya kpam maa shee yɛbu ka a ti nyɛ m ba lahi ka ti niŋ bee ka lahi. Eh? Ʒimaŋ m-bala. Kaya kaya kaya. Yɛla maa saɣim ya. Mantim vutiŋ lan daa boli yuya ni kɔŋ yuliya ka naɣ paai pii pundaŋ. Kɔŋ yuliya ka paɣaba pii pundaŋ. Kɔŋ maa yuli gbaabu. Kaya. Kpɛma kpɛm ti nya. Yɛla maa saɣim ya. Wula kpɛma. Oi. Mantim yɛtɔɣa boli ti nyɛ ti lala. To amaa Naawuni ŋun jaan bɔŋ di fiɛbila ninkurugu ban lee bia. Kalo. Kalo. Chama boli bia na ka o chaŋ boli paɣa. Kpuɣim kpuɣim ʒim maa. Ka o di bi tu ni bɛ bɛ kpɛma nyɛla. Eh, yile yile kum ka yi ŋɔ bee yi yi gbaami ŋmaa ŋmaa ka yi ʒim maa. Eh? N kuo. A ku kuo mi. Ka di silimiingi maa. Nde, a silimiingi maa ku kuo. A ku kuo mi. Hoi! Niŋ suɣulo, niŋ suɣulo, di daɣa maa ka yi, ka yi, ka yi. Nyama, nyama, nyama. Jɛbu. Ai, jɛba, jɛba. Nyama. Di moli ni sa. Ai moli ti ma, wula. Ai, dina di niŋ ŋɔ ka nyɛ n ta tashi. Ŋuni na mi bi Ŋuni na shɛɣu mi na bi ya. Ka a ni ŋɔ na moli. A chima, Ka ka luɣ ŋun yɛn yɛli wula ka bipuɣimbihi maa yɛli wula. Bɛ ni tooi gbubi ma. A ni tooi gbubi a maŋa. Kpe bihi bi lan kuhiri gba bɛ ti yɛn nyin kpe kurili. Nyama. M ba, di ni niŋ shɛm maa, din bɔra m ba wula n-shɛm. Ka bo di gbana la ʒee. Mani yɛn ya, chaŋ ti chaŋ ti yɛli m ba piri ka o ka a ti nya. Ti ku chɛ ti yɛn ba booni. To chama ni o ka a ti nya. Chama cham yomyom ha ka di naan bo di tiŋkpamba maa di shee. Nyama zaŋ di ʒim ŋɔ sɔɣi. Sɔɣimili, sɔɣimili. Di chɛ ka bɛ kana ti so ti kana ti nya li. Hua! Yɛla ŋɔ zaa n zaŋ li ka di ʒiya maa. Ŋun ka mali li wuhira. Hua! Bindira. Bindira. Di damya yee. Wai. N yili ŋɔ. Bɛ zaa ka bɛ la. Bɛ na bi yi puli polo. N paɣa ŋun mi kpɛm maa. Fɔhimi. Wai, o zaŋ o nuu dihi bɔɣu tiŋa. Nir ni kpe tiŋgbɔŋ ŋɔ yɛla ni, ka na be o nyɛvili ni. Ʒi bɔ ka doo ŋɔ na ti? Din ti o biɛri n-dam. Yɔ ŋɔ yɛla. Ai. Ŋun mi yɛla. Budaali. Yiri ŋɔ. Buda. An baŋ ŋun maa ʒi. Kal, buda, lahabali bɔ a ʒina? Maa da ti ka lihi. Ai, so kani, so kani. A bi laba a. So kani. So kani. A, so kani. Kuŋ nyɛla. Bɛ pa nyɛ kuma. Bɛ yi kuli. Ŋɔ kama ŋɔ ka gu yina. To. N ti bɛ sitibili. Oi. Ka baŋ nyɛma n jɛla. N na pali shɛŋa maa. O ni yɛn niŋ ka ti ka ti niŋ Chahi ti labi o ti ʒiya. Kam biɛni. Ban ka a ni. Chahi ti kpɛmiya. Shɛba nyɛla ŋun nyɛ sambani ban niŋ nimmohi shiriga ka nyɛ zuɣu suŋ naa kuli bahi ti zuɣu suŋ haba ti bɔŋɔ ka a di cha. Kalo. N yɛri di di tuya ni ti ʒi. A marhaba. N yɛri tuya ni ti di di ʒini. Yuŋ bɛ wula? Na. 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 A dɔhila a puma. Na. Na. Nima, man gba ku deei dolisibu ha n-lihi ni binkuhi maa. To. A kani maa ni niŋ nyaɣisim. Di niŋ nyaɣisim. Yuŋ maa ye ti so di ti so di siɣin naa maa ye ti so di n zamzam. To ti mi ni so zam maa ka luɣu ŋun so di o so kani bɛ ka la. To ka ti yɛ biɛɣu ŋɔ n-neeri tuya ni ti di ti gbaai di yɛltɔɣa. Ti kuli maa yɛltɔɣa ka ti di ti yɛli ya ti di ti ʒini gbaagi. Dama kuli maa ni yɛn mali maa saamba ni di ni laɣim pam. Saamba ni yɛn kana maa n yab nyankpal la o nyɛla ŋun yɛn zo di kuli maa ka tampiŋ la ka o zo kuli maa ka zuɣulan ka o zo kuli maa ka o zo kuli maa ka o zo kuli maa agbayi ni karina ka bɛ zaaha bɛ nyɛla bɛ yɛn bɛ yɛn kana kuli ŋɔ maa. To ti mi ti niŋ ka yiko nyin ku nyɛ ŋun yɛn de ŋun yɛn leei yɛla maa zaa. Nyin ka ti lihira ti mi di viya daŋ maa zaa n-di. To. Di zuɣu a mi bi dirili maa ka gɔn dirili ka zɔri dabiɛm. A ku niŋ li ka di ŋmaai ti zaa n-yihi ti bin so. Lala n-nyɛ li. Yi bi chaŋ ko ban ti gba niŋ ti dini. Ti gba moya ka chɛ ti suhi shikuru duu. Ya di sim ni o tabi ti kana bin be di puuni. A tooi kpaŋ ti maŋa. Sapashinnim maa mi bin daa kana ti yɛli ma shɛm je buni. Ni ti kpaŋ ti maŋ ka ti niŋ jiŋli tiba. Ni bi sapashinnim maa ka ni bi kpe jiŋli ni. Jiŋli maa, ya niŋ dam gbari jiŋli maa ni. Din bɔŋɔ din bi, di bi saɣi. Di zuɣu ka luɣa n lihi ka ti nya nya. Dama liɣiri ŋun bela niriba ni, tamali mi ka niriba zoogi. Ti ya ŋɔ niriba bi yaɣi. Dom yini ku ni lihi ka ti nya nya. Kuli maa yi ni chɛ ka yi mini kpam maa gbaai kuli maa dabisili ka ti ka yi baŋ dom laɣiri maa maa ti bani ti. To di ŋuna. A yi daŋ ni be shɛm maa yaa, daŋ nyɛla hankali. Naawuni hankali pa ka Naawuni daa zaŋ niŋ daŋ maa. Lala n-nyɛ li. Di zuɣu yaa, ku bom liɣiri maa ka di be o sani. Ka di be n sani. Ka o dira. Di yi be n sani ka n dira. Amaa n yɛn ya ka luɣ ti mali liɣiri. N yɛn ya ka luɣ ti mali liɣiri. Bɛn baŋ daŋ maa dee daashili ni nyɛ shɛli. Daŋ zaa yi boli yi mali ashili, naɣ yi laɣimmi gba n-zaŋ liɣiri maa zaŋ ti daŋ kpɛma ka o dira. Lala m-bala. Amaa din beni a kuli maa yi yɛn mali, di tuya ni a nya binyɛra n-ti ma. A nya binyɛra ka nya zipila pahi. Ti ban bɔŋɔ ŋɔ zaa di tu ni a bo dee binŋmahi dee n-ti ti zaaha ni namdanima bɛ o bɛ ka laa. Shiri yiŋ shɛli gaŋ maa. Man ŋuna di pa di man ŋɔ gba ti yab binkura kaman di a chaŋ dili fali na. Man ʒinila n da binshɛɣu. Ka di yɛn gili yino di tu ni ti mali bɛ. Ŋɔ maa. Ai bom liɣiri da. Bom liɣiri da. Di ʒi nyɛla din naami yaa. To a di kpɛm simsi ka o malila loori duhira bɛ o. Ka a nya loori tima. Ka nya moto yaa ni cheche. A ya dɔɣi kpɛmi mali loori n ku ba moto jɛbu n ku ba cheche. A gba yɛn bi viɛla. A gba yɛn bi viɛla. A mi la ŋmani cheche. Yi nya ni boli ŋɔ maa, yɛtɔɣ timsili zuɣu ka m boli maa. Di di nyɛla ninvuɣ so ŋun doya gbihira, sakurili naan buti. Shee man zu gaba, binshee din see niŋ bɛ suŋ ŋɔ ni tooi nyari li zuɣu. Tiŋ naa ni kani. Tiri din mila gbaŋ lan yɛn chaŋla saafa. Yɔɔ ti yɛn yi saafu maa kuna ti bi mali shili. Di saha bindira niŋya gba. Ka o bihi maa ʒiya ni kuli maa pali din yɛn dɔni. O bia ŋɔ sani amaa ka ŋun be tiŋ puuni la. O gbuba. Bia ŋɔ shiri mali kariŋ maa. Ni kuli maa yaa. Di wulo. Ni kuli maa kuli dɔni. Ni bɛ ku yɛn zaŋla kuli maa tɔi. Malila yaa shɛm maa. Liɣiri ka o furi maa. Ka n yɛli yɛn boliya. Domi a di mi guŋgɔŋ kpɛbu alaamishi, ka bɛ ti pun ku bi vooi guŋgɔŋ kpɛbu zali na n-yɛrila bɛn wuhibu n-zali a tani bɔya tu ni a niŋ. A gba yirila alizumma tɔha suhu ka chaŋ. Laa n-ku nyɛ li. Yɛn boli na a nyɛ nyɛ ŋun bɔŋɔ. Baŋla marafa ŋmɛli nyee ka yɛn zaŋ ti bin wuhibu dali yɛn tu ni a pili gbaŋ lan buɣim sɔŋ. Mambio. Ee nyini. To. A mi ni ʒiya ŋɔ n chɛ pakpaŋ niŋ a nuu ni. Bin wuhibu dali pakpaŋ yi bɔbi yina nyin tu ni a pili o buɣim sɔŋ. Minti chɛɣu. Minti chɛɣu ka chɛ gbaŋ lan kubi yɛli bo bali lee pakpaŋ. To a nyɛ budaali yaa ni mani. Saamba ban yi nudirigu ni nuzaa wulimpuhili wulinluhili n-kpɛna ma na kuli. Hal biliɛɣu ŋun na bi diri gba ti ni bo ti ni yɛn niŋ shɛm n-dih o ma ka o mɔɣi bihi maa ka dihi maa gbaag o gba. Di ni ni m-bala. Ti mi gba n-su saamba ban yɛn kamana yaa bɛ dihibu. Ŋunkam kul o yiŋ ka o ya ka o naba tibu tibu ka o kparima kpahi. Di mi lan nyɛ ti ya ka o puli Din kili. bala nyɛ ti. Di lan nyɛ ti ya. Din bala Puli nyɛ ti. surugu pa o naba zuɣu na. Din bala nyɛ ti. Yiŋ o naaya ti lan kpi. Bɛ lan kahi nɛma kana. Ya polo ni. Ŋun ni doli li. Amaa ni yɛn yɛli shɛm, ti zaɣ yino kam daŋ ŋun kana kuli maa ti bi yɛn yihi o bahi. Ti ku chɛ o. O bi yi. Dama so puhi ba. O bi yi. Binshɛɣu kam kuli bi zabiri ka bɛ yi ku ʒi duɣuri. N ʒi saɣi duɣu mini ʒe duɣuri. Ni sona ni duchɛya. N ku kana ti dim dim yili kam yɛn nyɛla saamba. To kuli ŋɔ mi yɛn nyɛ bɛ kpaliŋkpaa. N ŋɔ yaa Zuya lamba, gudaali, kuli chɛ o kuli pili siŋ ko piɛli ŋɔ tim. N ŋɔya a zama a naami ya polo ni. Di beni. Nyama. N gba ti ti ka ti nya. Chɛliya ka ti labi niŋ ka ti tuma. N ti ti shili mi. Ti mali n mali bɛ shili. Kuli ti mali bɛ shili ya. Bɔn baŋ ni de. Zama a lɔra a ni zaŋ n yɛtɔɣa ti pam. Yi de. Di pili zama a niŋbu. Nyama. Ya wumiya ya. Dama bin bɔhi kuli maa shɛm maa. Dafura ŋɔ mali yɔɣu. Eh, ai. N ko n bɛn yili ŋɔ n zaŋ n wɔhiri buɣim. Matim. Yaba. Ti vihiya. Koligu yɛliya ni gbaŋ maa ʒinibu maa nimmohi be ti. Suhudoo kani, suhupiɛlli kani. Gbaŋ maa mi ni be shɛm. Yi bɔhimi ka n lab baɣibihi. Di tu ni di dɔni bee di bi tu ni di dɔni? Di yi dɔni yi bi yi, di yi bi lahi dɔni yi bi yi. Binshɛli din di tiŋ naa yi ba. Lala duŋ maa di ʒimi guli gbaŋlana ni fakpaŋ. Ŋun yɛn ʒini gbaŋ maa. Ŋun yɛn ʒini gbaŋ maa o kani. Pakpaŋ so ŋun gba zaa yɛn ʒini pakpaŋ sili o kani. Ban naɣi yi Yaawun gbaŋlana ni Yaawun pakpaŋ. Bɛ kɔhi yi. Di ŋuna maa ni deei deei Yaawun gbaŋlana maa. N be wula? N deei dini? Yaawun gbaŋlana. A mi nyɛ bidɔɣu ni ʒini Yaawun gbaŋ ka a kpɛm nyɛ bikpɛma. Sari zuɣu ka bɛ zaŋ kɛ ti kpari bihi. A mi nyɛ bɛ ni zaŋ sari zuɣu ti kpa bihi. Wula ka a nyɛ ninkurigu ka tɔɣirila? Hali yɛrimi yaa, man ni zaŋ m maŋa m-pa talima ti ti ban be nyaŋ ŋɔ maa. Lala ka a yaannim maa daa niŋ kasaliti maa. Bɛ ni yɛli ni do mɔŋ puli da yuli maa, a mi na di ka a nyɛ ninkurigu ka tɔɣirila. Ai, m pa suɣilo la. Yɛtɔɣa bɔɣa yɛ shɛm maa. Ban suɣilo, ka Yawɛ gbaŋ lan maa ŋɔ taali n-nyɛ li. Ka Yawɛ gbaŋ la bidɔɣiro ka o ʒini Yawɛ gbaŋ. Man tima kai. To di ŋuna nyin ni di dee nyin ni ʒini gbaŋ maa. Di ka taali di dii bi ʒila dee nyin ŋun nyɛ kpɛma ni a dee a ʒini gbaŋ maa. Ŋun paai zuɣu n tooi deega. Dama n di ka alaafee. Amin mani. N niŋgbuna bi niŋ ma nyaɣisim. Gbaŋ maa mɛsim so ka o bela yaya. Lala n-nyɛ li. Ŋun paai zuɣu n tooi deei li. Yɛtɔɣa maa nyɛ din kuli kpuɣiri ka dihi Ŋun shɛm paai zuɣu ni tooi deei li. N naan deei li. To di mi ʒila yɛla dibayi. Yɛlimaŋli, n yi ʒini gbaŋ ŋɔ maa, luŋ yi n silinti Dagbaŋ zaa bi nya ti vi, dama luŋ bi zɔri vi. Luŋ ni bi zɔri vi ŋɔ maa, a ni tum tuun shɛli ka bɛ yɛn yɛli. Yi bi mi ni nam m-bili ya ŋɔ. Ni nam m-bili ya ŋɔ maa, ba, luŋ ŋɔ yi yɛn silim, luŋ bi zɔri vi. O lee yɛn silim ni o yɛn yi, yi gbaŋ lan daa bilimi ka ʒiini gbaŋ ni o kpali nam ni bee wula ka di yɛn niŋ. Di zuɣu ti ni yɛn niŋ shɛm yaa, n kuli zom m-bɔŋɔ. Gbaŋ lan ŋun silim ka o malila yaa, kuli maa mi ni mali zama, ti zaŋ ti o. To di ŋuna, nyin ni nyɛ dee ŋun paya ŋɔ maa, di ŋuna nyin ni ʒini dee gbaŋ maa. Man gba din gba ni ʒiya ŋɔ yaa, to yaa ŋun pa kpaŋ tayi maa, din ka gba ni din biri cho. Chimo, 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 chimo. Paɣa n-nya a. A bɔ ni a ni laa di ku tooi niŋ. Ya ka di mi niŋ. Nyama. A di ŋɔ bidɔri gba ku tooi nya yaa ŋun gbaŋ lala. Di ku tooi niŋ yɛn shɛŋa. Ka ya yɛn bɔ ni nyɛ yaa ŋun pa kpaŋ, yaa ŋun pa kpaŋ din ka n suhu gbaagi. Ya ka a mi wum. Ka bɛ lee sola chinchini bee? Nyama. Bee sola bɛ chinchini bee baa toori? A ni je binshɛɣu a ti toori. A chaŋ o N be amaa mama mi ni bɛ daa dɔɣi ma zaŋ kuli ma doola yaɣiya n zuɣu. Doola zaŋ ma A chima a ni yɛ shɛli o bibihi yi Nyama yi yɛtɔɣa ŋɔ maa n ka tibili din yɛn shɛm. Yi daa kan ka m mini yi banim yi ba beni. Ka yi ba ti kani ka ŋun yɛn ʒini gbaŋ kani. Ŋun yɛn zaŋ o maŋa n-zaŋ taɣi tiŋgbani ŋɔ ka o kani. N kari tibili. A bɛ ŋun bɛni. A bɛ ŋun bɛni. A nyɛ din nyɛ shɛm yaa. Yɛma, mani yɛmiya, yɛm ba maa zoosim o daa bala. N yaɣi di ʒini gbaŋ maa. N ʒini gbaŋ maa m-be yi daŋ. A ni yɛli tɔɣ shɛŋa ka a ba bikpɛm sani nyɛ ma. N yaba, kuŋ ŋmani mini gbaai zoosim.